Дэтхэнэ зы лъэпкъми хуэдэу адыгэхэри нэщхъыфӏэу, ӏуэрыӏуэдзу, гушыӏэрэ ауанрэ куэду яӏурылъу къэгъуэгурыкӏуащ. Зауэ-банэмрэ лэжьыгъэ гугъуехьымрэ къыщыдэхуа зэзэмызэм къэфэн, джэгун, гушыӏэн яфӏэфӏт. Я гушыӏэмрэ я ауанхэмрэ я щӏэблэр щӏапӏыкӏырт, ар гъэсэныгъэм щыщ зы ӏыхьэт. Къэхъун хуэмея ӏуэху гузэвэгъуэ, гуӏэгъуэ къэхъуамэ уэрэд гуузхэр траусыхьу зэрыщытам ещхьыркъабзэу, къэхъун хуэмея емыкӏу, хабзэм емызэгъ ӏуэху мыхъумыщӏэ къэхъуамэ, абы ауаныщӏ уэрэд траусыхьырт. Ар зэрыдыхьэшх, зэрызытрагъэу уэрэд къудейтэкъым, атӏэ абы гъэсэныгъэ мыхьэнэшхуэ иӏэт. А уэрэдхэр зыусхэр джэгуакӏуэхэрт. Хэт сыт хуэдэ делагъэ, хьэдыгъуэдахэ ищӏу уэрэд хуэдусын жаӏэу джэгуакӏуэхэр набдзэгубдзаплъэу, зеплъэу къакӏухьырт. Абыхэм я уэрэдхэм зыхамыгъэхуэн щхьэкӏэ, цӏыхухэри делагъэрэ емыкӏурэ зэрамыщӏэным пылът. Апхуэдэу щыт пэтми, къэхъурт ауаныщӏ уэрэдхэр зытраусыхьын хуей хъу ӏуэху мыхъумыщӏэхэр. Апхуэдэщ япэу зи гугъу фхуэтщӏыну Тӏрау и уэрэдыр яусын хуей щӏэхъуа ӏуэхугъуэр. Къэбэрдейм пщылӏыр щыӏуагъэкӏа иужькӏэ, Абазэм кӏэсу кърашри, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, залымыгъэкӏэ къахьщ, къадыгъури, лӏакъуэлӏэш Къундетхэ я пщӏантӏэм дадзауэ, лӏыщӏэ и цӏэ щхьэкӏэ пщылӏыпӏэм иту, Тӏрау ӏэпыдзлъэпыдзу лажьэу дэтт. Къундетхэ езыхэр лӏакъуэлӏэшти, ӏэпщэкӏэ зыри лажьэртэкъым, шыбгым ису къакӏухь фӏэкӏа. Пщылӏыр ӏуагъэкӏати, лэжьыгъэ псори пщӏантӏэм щызыщӏэр Тӏраут. Жэщми махуэми лажьэу, фызыншэу пщӏантӏэм дэт Тӏрау дежкӏэ гуащэхэр еплъэкӏ хъуащ, и кӏэм иракупэри, гуащитӏым зэрымыщӏэу Тӏраур щӏасэлӏу яубыдащ. Ар зэман зыкъомкӏэ екӏуэкӏауэ, и кӏэм хэӏущӏыӏу хъуащ. Тӏраур бжэгъу цӏынэкӏэ яубэрэжьри дахуащ, лажьэ имыӏэ пэтми. Лажьэр зиӏэр зилӏхэр зымыгъэпэжа гуащэхэрт. Къундетхэ я гуащэхэм ящӏа хабзэншагъэр цӏыхухэм зэлъащӏысащ, джэгуакӏуэхэми яӏурыхуащ. Къэхъун хуэмея ӏуэху хьэдыгъуэдахэ къэхъуати, ауаныщӏу Тӏрау хуаус хуэдэу уэрэдыр Къундетхэ хуаусащ. Иджы уэрэдым хэт псалъэхэм федаӏуэ. Бэзэрым къызэрытекӏауэ уэрэдым хэта псалъэ зытӏущ зэдмыхъуэкӏыу хъуакъым. О рейдэ Тӏраукъэ, о рейди Тӏрау! О рейди Тӏраукъэ, Тӏраум сытхэр и лажьэ, о рейди Тӏраукъэ, Тӏраум и лажьэр лажьэшхуэщ. Пхъэр якъутэмэ сыуэщкъэ, пхъэр ирахьэмэ сышыдкъэ, унэр япхъэнкӏым сыжыхапхъи, пхъэнкӏийр ирадзым сыхьэнсэщ. О рейди Тӏраукъэ, Тӏраум и лажьэр лажьэшхуэщ. ӏэнэр щахькӏэ сыпашэщ, шыр щалъэщӏкӏэ сыпхъэхущ, Зырамыкужыр согъасэ, я гуащэнысэми сыкъоплъыр, о рейдэ Тӏраукъэ, Тӏраум сытхэр и лажьэ. Гъатхэм плъыру сыхуожьэ, бжьыхьэм пэшыр согъэплъыр, гуащэм дежкӏи соплъэкӏыр, кӏыфӏ зэрыхъууи сохьэщӏэ, о рейди Тӏраукъэ, Тӏраум сытхэр и лажьэ. Хьэщӏэ лъапӏи сыхуохъур, тхъэжу жэщыр согъакӏуэ, нэхущ дахэм сокӏуэжыр, аргуэрыжьти солӏыщӏэ, о рейдэ Тӏраукъэ, Тӏраум сытхэр и лажьэ. Тӏраур къытхудэзышам Алыхьым и шэр къытихуэ, Тӏраур тхудэзышыжым Къундет Шыкъарэр еттынт, о рейдэ Тӏраукъэ, Тӏраум сытхэр и лажьэ.